program se. SAFF long live, long live. Long live, long live. SAFF long live, long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. SAFF long live. Long live, long live. SAFF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Parade sabdhan. Ani chwngno jora yang thok tonglai tongo, sir song je aswk lai tongo. Hambai. Hwnkhe sir, tini tamni interest twi tini norok TF khaka? Tini hwnkhe chini Tiprasa Employees Federation ni, Tipra Employees Federation ni Ramchandra Ghat Block Committee khajak. Da bo bwswk tam naharmung twi norok khana nangkha? Chini Bubagrani je thansa concept, a concept no chwng belai khe kormochari rok hamjakha. Boni bagwi chwng Tipra Employees Federation chwng Central Committee khaka. Hwnkhe boni yagulo chwng tabuk sara Tripura joto constituency hwnkhe chini block committee wngnai, sara Tripura chini joto constituency o chwng block committee khai tongo, khajakha baksa. Hwnkhe bonino tini kaisa oro part, hwnkhe Ramchandra Ghat Block Committee tini oro khajakha. Hwnkhe phainai 29 tarik May, aro hwnkhe Kolasib, sorry, Asrambari Block Committee khajak bonai. Obo hai kheno jekhane chini Block Committee tak khajakya tongkho, aro chwng Block Committee khabainai. Khabaimani pore hwnkhe chwng chini joto Tiprasa kormochari rokno chwng mono sanai je thansa ni bagwi chwng kormochari rokbo tai achugwi tongnani jora kwrwi kha. Tamni hwnmale chini je future generation ni ekdom mwnak ondokar, boni kunu future kwrwi. Tini engineering pass khlaikha, doctor engineering ko pass khai phaikha, nini general course o master degree khai phaikha, boni kunu chakri ni kunu future kwrwi. Ba chini bebsa banijyo khainai chini kunu administrative power kwrwi ni bagwi chwng jodi Tripura rajyo o chini Tiprasa rok thangnani hwnkhe ekmatro Greater Tipraland. Abo ADC o bo ekei obostha, rajyo sorkar fund rohorya thwngwi tongo. Boni bagwi kormochari beton ri drop se fund thango. Aro development khlainani tini chwng phaitwi nukha aro kwbangma lama hamya. O lama no khlaina moto ADC ni thani ta fund rohorya state government. Hwnkhe boni bagwi oro statehood power nango. A statehood power mankhe simi se chwng tei chini Tiprasa generation rok thangsinai, otherwise chini tei kuno thangna lama kwrwi kha. Boni bagwi chwng tini kormochari rok, as a kormochari hisabe chwng jeswk chini rule no cover khlaiwi chwng Bubagrano chubai mano, chwng abo chubana bagwi chwng tini oro joto ready. Oro to nukha ang already TEF, Tiprasa Employee Tripura Employees Federation. Samno support khlainai norok? Chwng to poriskar Bubagrano. Karon chwng oro Tipraland, Greater Tipraland maya sara chini tei kunu future kwrwi. Je borok chini joto leader Greater Tipraland no phainai, chwng borokno support khlainai hai se. Tini Bubagra tongo, Bubagra lage joto team tongo, chwng bono support khlaio. Chwng tini o nini media ni bisingtwi chwng request khlaio, teibo chini borom gwnang leader rok, thwng kwrwng leader rok bono request khlainai. Karon chini future generation o tai kunu thangna moto demand kwrwi kha, ekmatro chwng united jani jani duty thik bhabe khlai di. Hwnkhe tak chini hoda o jebabe phekjaknai, jebabe tong hamya phai tongo, chwng aborokno awareness ni bisingtwi bahai khe abono kati riman chwng abo khlainai. Tamni hwnmale chwng nugo, chwng oro kwbangma jaga bwrwi motha rok khlaiwi phekjaknai manwi rokno kasokha. Phiyaba government jodi abo thik thik babe step naiya hwnkhe kunu din abo kasoi maya. Boni bagwi statehood chini power nango. Power sara chwng kunu din kasoi maya. Karon chwng nugo sidi kainai hwnkhe jehi sidi romjagwi tongo. Othocho nini tabuk Phensedyl hindi a tablet chanai bokhai tangwi asol phalnai romjakya. A khusra bebsai rok simi romjak. Bono chini question tongo. Boni bagwi rajyo sorkar ni thani abo power tongo. Borok sara abono domon khlai maya. Tini chwng nukha Mizoram rogo agi kwbangma bongarani Mizo yang borok drugs chai tongo. Tini borok tini government pura abono stop khai rimani bagwi bongari tini kunu abo hai drugs addicted kwrwi kha. Je agi line ta line thega. Boni bagwi chini oro khai tak se suruat. Mo buphuru thagino moni kuru guarantee kwrwi kha government oro thik babe initiative naiya. phalnaino tini romwi ribo, thana tlangkhai, thana jora hwnkhe bono yakarwi horo. Hwnkhe bo encourage wng thango. Boni bagwi no chwng naio power, o power hwnkhe statehood power, Greater Tipraland sara abo tei thangnani kono chance. Chini mung sir ni. Ani bumung khe Bijesh Debbarma, ang TEF, Tipra Employees Federation ni Central Committee ni Vice President. Okay. Oro tongo chini GS Chandrasekhar Debbarma, chini Treasurer Debesh Debbarma, chini yango teibo leader tongo. Chini oro joto leader, oro chini youth ni leader. Karon bongni future ses wngnai jodi chini thani a Greater Tipraland power jodi phaiya hwnkhe, bongni tini future, borok kunu wngla, bongni kunu income tongla, borok thangnani, bongni generation thangna khub kothin nai. Chwng to chakri khai kunu rokom chai thangmano no, phiya ba chini generation thangnani kunu chance kwrwi.